rwchabmung eklogi tangsa hingke khasuk ni busa rangsak ni busa jefru kebaza ko khoroksa buma afru bo kok thai kholainai bini busano kemazak mani a dukho rwchabmani te aboni pore abbe na hajak thaino anke tangsa anjunai amon hingke khoroksa busa khas buinai bini bumani bagai bini bumani kosto bini bumani dukho kosto bini buma bini jibono busi je important abno lob samani daripada sa negara pakai telepon lagi sebenarnya dia
rwchabmung ni paithago ang kok thai ni ksarik